Shalom ras mejuah-juah man kerina Moria. Uga beritandu senina ras nande Moriaku kerina, pasti bahagia selalu di dalam Tuhan. Apapun yang kita alami dalam ritme kehidupan itu tidak mengubah sukacita kita bersama Tuhan. Amin. E maka i bas kesempatan enda, mari dengan semangat yang Tuhan berikan kepada kita, amin pe situasi e la bagi ukurta, semangat e erbanca tambar man banta. Paksa si genduari kami pe kurang fit, tapi ketika firman Tuhan itu mengubah kita, mengajar kita, mengingatkan kita, adi sitik-sitik nge kurang sehat, tapi kita semangat erbanca e tambar si erbanca sehat mejuah-juah kegeluhenta ke depan. Mari kekelengen kami kerina sope denga ipeseh kami renungen enda, si pindo gegeh man Tuhan ras kita ertoto. Ikataken kami bujur keleng atendu si nemani kami, Tuhan. Pimpin kami salu kuasa ras kebenarenndu, gelah kata enda iangkai kami alu payo. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amin. Kata Dibata si menjadi perenungenta e me kap Masmur 128 ayat 1 seh ku bas ayat 6, iogeken kami man banta kerina. Sangap kal kalak si malang man Tuhan, si nggeluh ngikutken kerina perentahNa. Ipanna me ulihna latih, sangap nggeluh mehuli sikerajangenna. Ndeharana bali ras anggur si meramis buahna i bas rumahna, dingen anak-anakna bali ras tunas batang saitun i sekelewet mejana. Bage me pasu-pasu Tuhan man kalak si malang man baNa. Tuhanlah si masu-masu kam i Sion nari, mbera idahndu kesangapen Jerusalem kidekah umur geluhndu. Cawirlah kam metua, maka sempat idahndu kempu-kempundu, damelah sikerajangen Israel. Shalom man kerina Moria. I bas kita ngikuti PA Morianta minggu enda, sada hal si iingetken man banta e me kap tentang keluarga. Kerina kita nggeluh i bas doni enda, pasti mesikel kal kita keluarganta damai sejahtera. Usahanta berhasil. Anak-anakta seh sekolahna, dat dahin ka, datna ka pasangan hidupna, seh ka ku anak kemputa, e enggo menjadi keinginan orang tua. Tapi yang namanya di dalam keluarga itu, amin pe kita enda rusur notoken anakta, si bimbing anakta, si peturah pengajaren si payo di dalam keluarga kita. Tapi pada kenyataannya masih banyak juga kerikil-kerikil perjalanan rumah tangga si inanami kita. Si megati kita enda selaku nande, megati tangis teriluh kita, maler-maler ku bas iluh e nina, sebab kai, mela ka ia teh kalak ia uga perjalanan kehidupan keluarganya. Tapi e kerina senina Moria kami sebagai Moria GBKP, apapun yang kita alami saat ini, jangan pernah kecewa terhadap kehidupan kita. Ada Tuhan yang selalu mendengar seruan hati orang yang beriman kepada-Nya. Ada kesempatan yang Tuhan pakai bagi kita untuk bagaimana kita berdoa, berbicara, bagaimana kita dikoreksi dengan kebenaran firman itu, gelah kita semakin baik adanya ke depan. E maka, arah kata enda erpalasken temata, jabu si malang man Tuhan, bagi enggo ogeken kami, Masmur 128 ayat 1 seh ku bas ayat 6. Tentu i jenda kita ngidah kemalemen ate si rehna i bas Dibata nari. Kemalemen ate e kai palasna? Apakah ketika kita memiliki segalanya? Apakah ketika kita apa yang kita harapkan terjadi seperti ekspektasi kita? Tentuna i jenda ibabai kita e me kap. Kemalemen ate e hanya kita dapatkan di dalam persekutuan yang hidup dan benar di hadapan Tuhan. Di luar itu tidak akan pernah membawa kemalemen ate. Amin pe pada realitana, malem kel ateku anakku bagenda ini itu ninta, tapi terkadang kemalemen ate e sesaat hanya berlalu dari kita. Tuhan tidak mau itu terjadi. Kemalemen ate kalak si ikelengina tetap lit bas kita. Baik buruknya kehidupan, jatuh bangun kita, tapi kemalemen ateta nggeluh ras Tuhan jangan pernah pudar oleh situasi hidup. E maka erlajar kita i jenda, kemalemen ate e hanya didapatkan oleh erkemalangen man Tuhan. Berarti si iajari kita arah kata enda e me kap, ise saja atena sangap nggeluhna, Erkemalangenlah man Tuhan. Bagaimana kita hidup dalam erkemalangen man Tuhan? Ya, salah satunya dikatakan melalui firman ini di ayat 1, ikutken perentah Tuhan si negu-negu kita. Jadi sada tendang kehidupan kita siang dan malam, mengiringi setiap langkah kita, mengiringi pemikiran kita dan ucapan kita. Perintah Tuhan itu wajib kita lakukan. Bagaimana kita mengelola hati kita, bagaimana kita mengelola pikiran kita, dan mensyukuri pola kehidupan yang sudah Tuhan atur bagi kita. E saja pe lebe banci sidalanken, enggo banci mereken kesangapen. Jadi adina kai deba nindu, ia melala. Firman Tuhan itu mengajar kita bagaimana mengasihi orang lain, bagaimana kita memperlakukan orang lain, bagaimana kita memperlakukan apa yang kita miliki. Banyak hal yang diajarkan. E maka adi enda jadi sada, banci silakoken kita. Kita ikutkan, geluh kita ngikutken perentah Dibata. Kehidupan kita seutuhnya yang menjadi kompas bagi kita bukan keberadaan kita, tapi perentah Tuhan. E pasti erbanca sangap kal kita. Jadi kai ulihna kesangapen e gelah siperjuangken i bas kegeluhenta? Tentuna ulihna adi kita sangap ngikutken ntah pe erkemalangen man Dibata. Ayat 2, bisa menikmati apa yang kita miliki. Jangan sempat kita hilang kesempatan tidak menikmati apa yang kita miliki. Tapi nikmatilah apa yang kita miliki, sangap kal kita e. Sitik gia adi ternikmati kita, kadeta pe lit adi kita tempa si musilna. Me sangap nge kita sitik pe sinikmati si sitik e. Membawa kebahagiaan, ntabeh pertunduhta, cirem kita, bahagia kita bersama keluarga kita. Bage ka pe, si mehuli e tetap menjadi milik kita. Karena apa? Energi positif tetap kita miliki, perukuren si mehuli tetap lit bas kita, perdalanen si mehuli lit bas kita. La banci lang si mehuli e menjadi milik kita seutuhnya, karena si mehuli e setiap hari kita jalankan. Bage ka pe la terjeng e ngenca kita sebagai ndehara seh ku anak-anakta maba keriahen man isi jabu. Maba kemalemen ate man perukuren perbulangen. E makana keluarga itu sudah menjadi tempat yang damai dan paling aman guna rukur dan paling aman tempat berteduh dan berlindung, karena keluarga itu didasari oleh erkemalangen man Tuhan. Bage ka pe tentuna ulihna kesangapen geluh, kita bisa menikmati kehidupan yang Tuhan berikan kepada kita dengan umur panjang, dan bagaimana kita melihat sampai anak cucu kita, kita merasa damai hidup di dalam negeri si iberiken Tuhan enda man banta. Em kesangapen geluh i bas Tuhan. Jadi adina sangap ateta nggeluh i bas Tuhan, enda me Mazmur keluarga enda me ibabaina kita, gelah enda siterapkan kita ciptakan di dalam keluarga kita. E maka i bas keluarga e perlu rusur arih-arih, lit si ergan, peturah rusur kekelengen, si erburak-burak, si erbanca i bas jabu e pe jadi sada tempat kebahagiaan yang tidak pernah pudar oleh waktu, tapi sumber kebahagiaan dan kemalemen ate ras kekelengen kita dapatkan di dalam keluarga kita. E maka i bas kita ngikuti PA Morianta, lit enda dalam bentuk studi kasus. Studi kasus enda tentuna banci kari ogendu, tapi dari perjalanan studi kasus ini lit dua penungkunenna, si pemena. Cuba turikenndu kai nge kekurangen si lit i tengah jabu bapa bage kin arah studi kasus enda ndai ras kai akibatna, kekurangenna i je. Emkap bapa bage kin berprofesi sebagai sekalak guru, ajarkenna, tekankenna man anakna gelah anakna e pagi jadi sekalak guru. Nande bage kin sekalak pedagang, tekankenna, ajarkenna anakna gelah jadi pedagang ka pagi. Lit ka mama bage kin e pe sekalak polisi, terapkenna ka ku bage kin gelah jadi polisi. Jadi telu doktrin si ibereken man bage kin e, bage kin e bingung. Apai nge enda man ikuten? Akibatna kai? Bage kin gagal meraih cita-citanya sendiri. Kelemahan keluarga ini, walaupun keluarga ini berhasil dalam bidangnya, tapi mereka gagal untuk menanamkan satu hal yang baik bagi bage kin. Bage kin tidak diberikan kesempatan untuk meraih masa depan sesuai dengan kapasitasnya. Pengenalan mereka terhadap bage kin terlalu dangkal. Mereka terlalu otoriter, menekankan kemauan mereka sendiri-sendiri, sehingga akibatnya bagi orang yang menerima doktrinnya ataupun pengajarannya tidak sanggup karena pribadi manusia tidak sama. Bage ka pe penungkunen si peduaken, turikenlah kai-kai saja si perlu ilakoken keluarga enda i tengah-tengah jabu, kai ka ulihna banci ialokenna. Bage kin anak sada-sada. Memang tentuna perlu dukungen i bas japa nari pe, gelah bage kin tegar bertanggung jawab, berkomitmen untuk menentukan masa depannya. Perlu dibimbing, perlu didampingi, bukan penentu. Jadi keluarga enda adi enggo mereken bimbingen man anak i tengah jabu, berarti anak si ibimbing semakin kuat, semakin memiliki komitmen untuk menentukan masa depannya, semakin menemukan jati dirinya dia oleh orang-orang yang ada di sekelilingnya. Jadi kita pe terkadang kita kebablasan, terkadang tanpa kita sadari, kita sudah terlalu otoriter kepada anak kita. Ternyata kita ras ia berbeda. Anak kita memiliki karakter-karakter yang sangat unik dan mungkin beda dengan karakter kita. Itu perlu kita pahami, gelah ula salah mereken pengajaren, dungna lepak pendungina. La ateta bage. Marilah gargari dalam rangka Hari Keluarga Nasional. Perbaiki yang perlu diperbaiki dalam keluarga kita, agar firman ini tidak sia-sia berlalu dari kita. Selamat mengikuti PA Moria, Tuhan Yesus memberkati. Ras kita ertoto. Ajari kami tetap ngergaken Kam, nuriken kerna kuasa ras kebenarenNdu, Tuhan. Pengasup e guna banci kami berbagi di PA Moria minggu enda. I bas Kristus kami erpengarapen man baNdu. Amin.